Daripada Tuhanlah keselamatan dan kekuatanku. Di saat aku lemah, Dia kuatkanku. Di saat aku jatuh, Dialah yang mengangkatku. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Sebab dalam kelemahanlah kuasa Allah nyata. Yang lemah dikuatkan, yang miskin diperkaya, yang buta pun melihat. Semua Dia buat bagiku. Horas. Salam ma banta ganupan. Selamat hari Minggu. Selamat beribadah ma hubani Bapa Inang na maposo na adong i gareja on. Sonai homa hubani Bapa Inang na maposo na live streaming i rumahta be. Tarpuji ma Tuhanta na totap mangkaholongi kuriaNi. Tarpuji ma Tuhanta halani keselamatan na dob ibere banta. Imasuki hita ma Minggu Exaudi, na artini tangihon Ham ma ale Jahowa. Topik mingguan, hatuahon ni halak parpintor. Tema kegiatan GPS tahun 2021, hasadaon pakon pangindangion na marbuah. Subtema, mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiateian mandompakkon partolon ni goluh. Ase pasirsir hita ma uhurta. Mulai hita ma ibadahta ibagas na martarima kasih pakon malas ni uhur laho mamuji Tuhan. Ibere hanami panorang saat teduh. Amin. Riak ma hita jongjong. Marhata giring-giring mandilo roh marminggu, sai ulang hita tading, bai on tangan ni Jesus. Mandoding hita Haleluya nomor 417, bait 1, 2 pakon 4. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dohor do Jahowa bani sagala na mandilosi, bani haganup na mandilosi ibagas hasintongan. Sura-surani na mangkabiarisi isuhuni do. Itangar do doruh-doruh ni sidea, anjaha ipaluah do sidea. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na tongtong sirsir manangihon dilo-dilo ni haganupan jolma na porsaya Bamu. Tenger do uhurnami, tongtong do ipardiateihon Ham pargoluhonnami, anjaha ikawahkon Ham do hanami mandompakkon sagala na masa. Sorapkon Ham ma Tonduymu na pansing hubagas uhurnami, ase riap hanami marsombah, anjaha manangihon hataMu. Ase lambin sintong, janah pitah haporsayaonnami hubani Jesus Kristus Sipaluah hanami. Holong ma ateiMu, paeleng Ham ma pinggolMu manangihon tonggonami on. Amen. Haganupan jolma sai marsombah ma, sai hagoluhkon hataNi in. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 407, bait 1 pakon 2, sanggah bani bait paduahon, riap ma hita jongjong. Puji ma Jahowa, Tuhan Naibata, ai marjumbalang do goranNi in. Haganupan jolma sai marsombah ma, sai hagoluhkon hataNi in. Holso haganupan mambu, tubu ma malas ni uhur. Gok bai pangarapan, holong na totap, rap mangolobkon goranNi in. Ningon do marsombah bani Naibata, puji ma Ia, pargogoh do i. Ulang ma na loja, sai irikkon ma, rap mambalosi hataNi in. Holso haganupan mambu, tubu ma malas ni uhur. Gok bai pangarapan, holong na totap, rap mandodingkon haleluya. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoran, ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani puntih ni ate-atenami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron, ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponophon hanami dousa pakon palanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeimu. Sonari roh do hanami hu lobe-lobeimu, mamboan haganup dousa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurmu bannami, sasap Ham ma dousanami in, suruh Ham ma Tonduymu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan, pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonmu bani sagala na porsaya, bani Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Martua ma halak na dob sinasap palanggaronni, na dob nirungkub dousani. Martua ma halak anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Mandoding hita use Haleluya nomor 236, bait 1, 2 pakon 3, sanggah bait patoluhon, riak ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaori ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Husombah Ham Tuhan, tangihon ahu. Sai uhurMu Tuhan, pasaut Ham. Mandoding hita use, Haleluya nomor 337, bait 1 pakon 2. Salom ma banta haganupan. Sonai homa jemaat nami na beribadah i rumah. Tuhan Naibata ma tongtong manramotkon hita. Tangar hita penegasan warta jemaat GKPS Cililitan, Minggu tanggal 16 Mei 2021. Na parlobei, kami tetap menghimbau dan mengingatkan semua warga jemaat GKPS Cililitan agar tetap mematuhi protokol kesehatan, pakai masker, cuci tangan dengan air mengalir, jaga jarak, tidak bersalaman, dan makan makanan sehat dan bergizi. Na paduahon, kegiatan pangapohon kuria bani ari Minggu tanggal 16 Mei 2021, ipungkah siluk kaluar ibadah on, marianan i ruang sikolah Minggu GKPS Cililitan hubani keluarga. Na parlobei keluarga Sintua John Edward Saragih, keluarga Sintua Rosdewita Saragih, keluarga Sintua Marudut Aritonang, pakon keluarga Samas Beklen Sipayung, ase hadir ma hita tetap sesuai protokol kesehatan. Na mangihut kegiatan pangapohon kuria bani ari Sinen tanggal 17 Mei 2021, hubani keluarga Tuahman Pasaribu, masuk jam 19 WIB via Zoom, ase hadir ma hita bani kegiatan ai. Na mangihut kegiatan pangapoon kuria bani ari Minggu tanggal 23 Mei 2021, hubani keluarga Samas Rayaman Saragih, ipungkah siluk kaluar ibadah kebaktian Minggu, tempat ruang sekolah Minggu, ase hadir ma hita haganup sesuai protokol kesehatan. Patoluhon, kegiatan PA Seksi Bapa bani ari Selasa tanggal 18 Mei 2021, masuk jam 19 WIB lewat Zoom, ase hadir ma hita haganup bapa. Paopatkon, kegiatan PA Inang bani ari Rabu tanggal 19 Mei 2021, ipungkah pukul 17 WIB lewat Zoom meeting, ase hadir ma haganup inang. Palimahon, kegiatan sekolah minggu GKPS Cililitan terdiri dari A. Kebaktian perayaan iman, kebaktian penyegaran iman atau KPI, ilaksanahon bani ari Jumat tanggal 21 Mei 2021, pukul 10.30 WIB via Zoom meeting untuk jemaat, pelayan ibadah hadir di gereja. B. Pesta sekolah minggu dan penggalangan dana kegiatan operasional sekolah minggu dan kuria dilaksanakan bani ari Jumat tanggal 23 Mei 2021, masuk jam 9 WIB sampai selesai via Zoom dan YouTube bagi keluarga dan jemaat ibadah di rumah dan ibadah di gereja sesuai dengan kuota yang sudah ditentukan. C. Sermon khusus pelayan pesta sekolah minggu ipamasa bani tanggal Minggu 16 Mei 2021, ipungkah jam 10 WIB via Zoom meeting, ase nasiam na bertugas melayani bani pesta ai hadir. D. Tersedia parsel sembako dan parsel snack pisang untuk mengisi kegiatan pesta sekolah minggu hubani jemaat, mari kita beli parsel yang sudah disiapkan. Bani panorang ai homa ibaen do pengisian Google Form, bagel ni uhur untuk mengisi penggalangan dana bani kegiatan na isobutkan nami na i atas. Paonomkon, ipaingat hanami hubani niombah na mandihuti marguru malua, ase hadir tetap setiap hari Minggu pukul 13 WIB sampai selesai. Papituhon, ipaingat hanami ase totap mari kita setorkan transfer galangan partonggoan pakon galangan kebaktian Minggu hu rekening GKPS Cililitan. Sonai homa siluah pesta wanita na lape. Diakonia sosial GKPS Cililitan tahun 2021 na lape. Kontribusi sektor 5 juta per sektor untuk mengisi operasional GKPS Cililitan na lape. Pati-patian majelis untuk mengisi kegiatan operasional GKPS Cililitan na lape. Paualuhkon, partonggoan sektor 1, 2, 3 ari Kamis tanggal 20 Mei 2021 masuk jam 19 WIB lewat Zoom meeting, sektor 4, 5, 6 hari Jumat 21 Mei 2021. Pasiahkon, ibadah kebaktian Minggu tanggal 23 Mei 2021 sesuai kuota yang ditentukan kelak. Masuk jam 19 WIB sesuai bani ibadah setiap hari Minggu. Tetap menjaga protokol kesehatan. Ai ma tingting na masa pakon na laho sihol masa. Terima kasih. Sonari masuk ma hita hubani doa syafaat. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa, halani idop pakon ni holong ni ateiMu, boi hanami jorgit das hubani panorang on, roh hanami beribadah hu rumahMu na mapansing on ibagas na horas-horas. Tarima kasih sombah nami hu Bamu Bapa, itonggohon nami orang tua nami na lansia, Inang Naomi, niombah na tading maetek, ondos ma hu Bamu sidea haganup Bapa. Sonai homa ale Tuhan martonggo hanami, perekonomian ni anggota keluarga jemaat GKPS Cililitan, pasu-pasu Ham Bapa, horja nami siganup hari menjadi berkat i tongah-tongah ni keluarga nami, ronsi tarmulia goranMu. Sonai homa ale Tuhan martonggo hanami, hubani jemaat nami na berulang tahun ibagas minggu on. Tongtong bere Ham hajorgiton ni angkula hubani sidea Bapa. Tambah panjang umur, ronsi bere Ham tongtong malas ni uhur i tongah-tongah ni keluarga ni sidea. Sonai homa ale Tuhan martonggo hanami hu Bamu. Itonggohon hanami program kerja GKPS Cililitan na lape ihorjahon hanami, ronsi program kerja Resort Cililitan na lape ihorjahon hanami. Pasu-pasu Ham hanami haganup Bapa, ase boi tarhorjahon hanami program kerja nami in. Sonai homa ale Tuhan martonggo hanami hu Bamu, niombah nami na marsikola, mulai tingkat TK das hu perguruan tinggi. Tuhan Naibata Bapa nami, ondos ma hu Bamu haganup niombah nami in Bapa. Pasu-pasu Ham sidea bani parlajaran ni Bapa. Biar takut akan Tuhan, ronsi ra homa sidea Bapa, manangihon podah ni na matorasni, ase ringgas sidea marlajar. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa, itonggohon hanami niombah nami pemuda na manorih horja Bapa. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, patuduh Ham ma horja hubani sidea Bapa, sesuai disiplin ilmuni. Sonai homa ale Tuhan, niombah nami na dob marhorja, jadikan mereka menjadi karyawan yang menjadi teladan di tengah-tengah perusahaan ija pe sidea marhorja. Sonai homa ale Tuhan, niombah nami na mencari jodoh, Tuhan tentukan sesuai dengan pilihan iman percaya ni niombah nami. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, itonggohon hanami jemaat nami na marbanggal ni uhur, ronsi na lang ope padaskon banggal ni uhur. Tambai Ham pasu-pasu Bapa huben nami haganupan, ase lambin layak hanami unjah marsibere-bere hu Bamu Bapa. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Tuhan, itonggohon hanami negara dan bangsa Indonesia. Biarlah kami bangsa Indonesia menjadi aman dan tentram. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa, martonggo hanami hubani parhorja, pelayan Tuhan, pendeta, penginjil, sintua, syamas, guru sekolah minggu, tim pelayanan. Bere Ham haringgason bennami, bere Ham kesehatan, ronsi pasu-pasu, ase tongtong hanami Bapa menjalankan tugas dan tanggung jawab nami. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, itonggohon hanami jemaat nami na irawat i rumah sakit, Inang Rospenni boru Purba irawat i rumah sakit Polri, Inang Ramlina boru Purba rawat jalan di rumah, Inang Belvania Tondang irawat jalan i rumah. Tuhan Naibata Bapa nami, tangkas do Bamu na borit ni hasoman nami on. Marhiteihon ni tambar Bapa, in ma mangkorhon hamalumon hubani keluarga jemaat nami on. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, itonggohon hanami jemaat dalam pemulihan. Tuhan Naibata, ai ma Inang Aprina boru Saragih, Serli boru Purba, Inang Sintua Abina Simarmata, Rido Putra Damanik, Bapa Sintua Wanto Purba, Bapa Peber Simarmata, Inang Sintua Lesmariani boru Purba, Bapa Johan Sinaga, Bapa KM Simanjuntak, Bapa Opsinur Simarmata, Bapa Tuahman Pasaribu, Bapa Marsen Sinaga, Inang Nursiah Hutajulu, atap adong ope Bapa na lang isobut hanami goranni. Pasu-pasu Ham sidea haganup Bapa. Marhiteihon ni tambar na ipanganni, mangkorhon hamalumon hubani jemaat nami on. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa, tongkin nari na laho tangaron nami ma hataMu na mapansing in, urasi Ham uhur pingkiran nami, ase iarusi hanami hataMu in na ijalo hanami. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa, jalo Ham ma hanami rap pakon tonggo nami on, na ipadas hanami hu Bamu, pitah marhitei-hitei AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima itangar hita ambilan hubani Inang P. Welertina Saragih, manuding hita use Haleluya nomor 115, bait 1, 2, 3 pakon 5. Martonggo ma hita. O Jesus, hasomani hanami haganup. Pasada Ham uhur nami ase torang ganup. Seng boi dalanon nami sallangkah na torsa, dob Ham hasoman nami torang age huja. Amen. Horas anjaha selamat hari Minggu ma hubanta ganupan. Sonai do age hubani nasiam na hinaholongan ni uhur nami, na hinaholongan ni uhur ni kuria, na mandihuti ibadah on di rumah masing-masing. Hatahonon nami ma homa selamat hari Minggu hubani nasiam haganupan. Pake hita ma panorang on, panorang laho manangihon hata ni Naibata. Ai ma na gabe ambilan banta sadari on tartulis bani Pasalmen bindu 1. Nini sonon. Riap do hita mambasa, tapi au ma mambasahon halobei. Hatuahon ni halak parpintor ampa hamagouan ni halak parjahat. Martuah ma halak na so ra mangihutkon riah ni halak parjahat, na so ra jongjong bani dalan ni pardosa, anjaha na so ra hundul bani tumpuan ni halak sipanrisai. Tapi titah ni Jahowa do harosuh ni uhurni. Sai titahni ai do ipingkiri arian pakon borngin. Songon hayu do ia na sinuan i topi ni bah mardalan, na marbuah bani musimni, bulungni pe seng ra melus. Anjaha sagala hinorjahonni manjadi do. Seng sonai anggo halak parjahat. Tapi songon lapa-lapa hinabangkon ni logou do sidea. Halani ai, seng tahan halak parjahat i lobei ni paruhuman. Sonai homa pardosa ibagas humpulan ni halak parpintor. Ai itanda Jahowa do dalan ni halak parpintor, tapi sai maseda do dalan ni halak parjahat. Ai ma dasni. Bapa inang hita haganupan, marsahap berbicara tentang berbahagia, martuah. Ini adalah satu tema yang semua orang sangat merindukannya. Orang tua yang sudah lansia merasa berbahagia, martuah, buei do catatanni. Boi do ai anggo domma ivaksin. Boi do anggo boi iajari niombahni laho mar-Zoom, mar-live streaming. Boi do homa anggo adong sapaan humbani majelis jemaat mangkatahon, "Selamat hari Minggu, ulang lupa marminggu sadari on, Tuhan memberkati." Berbahagia. Anggo sada halak na baru tamat SMA, berbahagia anggo mandapot jalur undangan. Berbahagia anggo mandihuti UTBK, age pe bani na paimahon hasil ope das hubani panorang sonari, tapi kira-kira ibotoh piga sainganni. Berapa persen kira-kira mendapat tempat duduk? Ambah ni ai berbahagia homa anggo boi ope mandihuti mandiri. Anggo boi ope homa mamikirhon mangidah, mana tahu tidak mendapat tempat atau kursi di negeri, swasta pun jadi. Berbahagia. Bani panorang sonari, domu hubani na masanta sonari on. Aha do mambaen hita berbahagia? Pandemi lape salosei, masih belum ada yang mampu menjamin. Bahkan songon na sinobut ni Bapa pengantar jemaat nongkan, masih semuanya harus ketat dengan protokol kesehatan. Naha do mambahen berbahagia, lang boi saling menyapa dengan tutur kata yang akrab songon sapari, marsisalaman, berpelukan, makan bersama. Age pe lang pala mantin sipanganon ai, anggo mintor ninta mulak minggu songon na somal ai hinan, mangan ma hita i kodei ni halak an, sodak hinan ma tumang. Tapi sonari lang ai hape mambahen bahagia. Nini sada halak na ahli bani bidang ni mangkatahon sonon. Berbahagia ai ma kualitas tertinggi dalam hidup. Ai do na berbahagia. Anggo iahapkon hita ma sonari kualitas tertinggi banta ai ma duduk di gereja, berbahagialah kita di sini. Anggo iahapkon nasiam nuan na hundul i lobei ni televisi, hundul i lobei ni laptop, hundul i lobei ni handphone, ai ma kualitas tertinggi, berbahagia ma hita. Tapi buei nari ope kebahagiaan na legan na boi sobut hita. Bapa inang, dong sada cerita sonon. Jadi porini pas lang pala mahua hubanta. Age husobut goran ni sada halak. Roh ma sada bapa parsindar raya laho manjumpahi bapa pengantar jemaat GKPS Cililitan. Bapa on domma matua. Halani naik angkutan do ia, marsaran ma i Rambutan, nini ma ijai manungkun hasomanni. Adong sada halak garama ijai. Nak, saya ini mau ke Cililitan. Anak saya pengantar jemaat GKPS Cililitan di sana. Bolehkah kamu menolong saya supaya saya sampai dengan baik, sehat di sana? Oh, boleh, Pak, gampang. Dari sini Bapak naik angkot. Keluar dulu dari Rambutan, nanti di Pasar Rebo naik 06, turun di Cililitan. Pertanyaannya, apakah anak ini udah pernah dari sana belum? Oh, belum. Itu kan kata orang, Pak. Sangsi do bapa ai. Isungkun ma use na paduahon. Dong ma ijai sada inang. Bu, saya baru pertama sekali ke Jakarta. Anak saya ada di Cililitan. Dia pengantar jemaat di Cililitan. Bolehkah Ibu memberikan petunjuk jalan supaya saya sampai dengan selamat di sana? Maaf, saya masih pertama kali ke Jakarta. Oh, gampang, Pak. Ini Bapak dari sini naik Trans. Dan itu pas nanti di sana, di kira-kira sekian halte, Bapak sudah sampai di Cililitan. Ibu sudah pernah ke sana belum? Oh, belum. Ini kan lalu lintas sekarang sudah sangat bagus. Tidak perlu pertanyaan sudah ke sana apa belum. Tapi bapak ini masih merasa ragu. Jumpah ma ia pakon sada orang tua. Pak, saya sekarang mau ke Cililitan. Anak saya pengantar jemaat GKPS Cililitan di sana. Saya baru pertama kali ke Jakarta, tolong, Pak. Oh, Bapak J. Saragih, kepala sekolah kan? Anaknya dua kan? Di depan gereja rumahnya kan? Umurnya ya mungkin 56 atau 58 ya. Bapak kok tahu? Itulah memang anak saya. Begini, Pak, saya adalah ketua RT di gereja itu. Saya sangat kenal baik dengan bapak itu. Ayo, sekarang juga kita ke sana bersama dengan saya. Sungkun-sungkun. Hatolusi ai mambere petunjuk jalan laho manuju GKPS Cililitan. Anggo ham ma bani posisi ni bapa ai, petunjuk jalan ni ise do na iihutkon ham? Dong do mangkatahon, ah, na parlobei ai pe sai ma, masa pala diri tolu hali manungkun, domma isobut tene, 06, boi turun i Cililitan, ia ai pe ma boi ai, apalagi anak muda. Anggo holi songon na hurang pas, mardalan hape. Pakon na legan. Tapi apakah dia berbahagia dengan itu? Masih ragu-ragu antara ya dan tidak. Tapi ketika mengikutkan petunjuk jalan na mangkatahon, parjai do au, laho hujai do au, hutanda do ia tangkas, mintor naha do hatahononku nai, marlepas tangan ma. Lang pala be mallembang age hu kiri hu kanan. Totap ma ipardiatei ija posisi ni bapa on, ihutkon ma torus. Hita ganupan, nari Kamis dope hita marayahon pesta parnaik ni Tuhan Yesus. Marhiteihon ni pesta parnaik, patugahkon hubanta, lang adong juru selamat na legan na mampu mangkatahon songon Jesus: Parnagori atas do au, Na mulak hujai do au, tapi roh do au use laho mangalop, mamboban, mambere haluahon, anjaha bolak do ianan sipasirsironka i. Ketika kita merasakan bahwa kita ada dalam posisi Yesus, ibagas holmouan ni halak na porsaya bani Jesus, pakon ibagas alamat yang pasti, ai ma na martuah. Jadi ninta sonari, hatuahon na ijahan in do na porlu banta. Apakah hatuahon sesudah vaksin? Apakah hatuahon sesudah boleh UTBK? Apakah hatuahon marhiteihon ni domma dong pahompu, domma dong niombah, lengkap haganupan? Itu belum tentu menyatakan sukacita, berbahagia yang sebenarnya. Tapi ketika kita duduk bersama dengan Yesus, ijai ibuka hita pinggolta, ijai ibuka hita matanta, ijai ibuka hita uhurta, laho mardalan domu hubani harosuh ni uhurni. Itulah sukacita yang sangat istimewa. Halani ai, sedo pasal dai ni menu. Apakah makan di warung, makan di restoran, atau makan di rumah. Tapi pori ija pe au mangan, apakah itu ibadahku di rumah saja, apakah itu ibadahku di gereja, atau mungkin karena sesuatu hal lang boi dengan live streaming. Au boi bodari do hansa laho mangidah ibadah on, laho mandihuti ibadah. Ketika bersama dengan Yesus, dengan alamat yang pas, itu adalah sukacita. Tapi maningon idingat hita do, paboa adong do halak na ganup ari ganup borngin rap do ia pakon Jesus. Sahundulan, bahkan sijolom puro, tapi lang ia mangkorjahon na madear. Dingat hita ma si Judas. Age das hubani panorang on, sai na adong do halak na sonon. Na goluhni pitah berpura-pura. Na goluhni lang boi mandalankon hasintongan. Na goluhni pitah ase jengesi didah halak. Ai ma na sinobut bani ambilan on, paboa goluh ni halak na porsaya yang mengenal pasti Yesus adalah Juru Selamat. Halani ai maningon manangar hata ni Tuhan, mangkagoluhkon hata ni Tuhan, berbagi dengan kasih akan Tuhan, tapi boi do lang marbuah, boi do lang jenges partubuhni. Halani aha? Porini pe dohor ia humbani sumber. Nongkan anggo songon hayu na i pinggir ni bahai. Tapi anggo uhurni pitah hundul ijai do hansa. Anggo uhurni atap huja do mardalani, lang boi ai berbahagia. Halani ai hita haganupan na hinaholongan ni Tuhan, domu hubani ambilanta sadari on, sonaha do ase berbahagia? Sonaha do ase marmalas ni uhur? Isobut ijon, jauhi tiga hal. Ai ma berjalan, berdiri, duduk dengan orang fasik, dengan orang berdosa, dengan orang yang tidak takut akan Tuhan. Nah, aha do artini ai? Age idah ham ninta kan. Sonari on lang na botoh da ija do pardosa pakon na lang pardosa. Jadi lang boi be sahundulan i angkot anggo lang na marsitandaan. Lang boi be hanami sakantor age marlegan haporsayaon. Lang boi be hanami sada tiga pakon hasoman nami na lang itanda. Hape boi do hanami rap jongjong ijai, boi do rap mardalan hanami, boi do rap hundul hanami kode kopi, misalni. Nah, aha do artini ai? Hita ganupan, domu hubani teksta on isobut sonon. Ketika mau berjalan dengan orang fasik, Itu berarti memulai mencari solusi yang terbaik menurut ahapni. Ai do hape anggo marjalan pakon orang fasik. Ketika kita mau berjalan dengan orang fasik, igambarhon do ai, anggo hita mamungkah-mungkah mencari solusi yang lebih hebat untuk memuaskan diri sendiri. Na paduahon, anggo isobut jangan berdiri dengan orang berdosa, ijai mulai ma mansahapkon. Anggo nongkan mencari ope kawah-kawah, urah dope ai toguon. Tapi anggo domma jongjong mulai, apalagi dong bapa na mangisop sabatang rokok nini kan, borat ma ai, eta ham hujan. Aha nongkan deba, boi do dua tema, boi do tolu tema. Artini semakin dalam. Na patoluhon ihatahon ijon, jangan duduk dengan orang yang berdosa. Mardalan masih lebih ringan, berdiri lebih berat, duduk lebih berat lagi. Mase, ketika domma duduk bersama dengan orang berdosa, nini ungkapan parsahapan ni sidea pe ijai, domma manggoki uhur ni sidea tumang. Ai do ase anggo dong na lewat, sada tema ma ai. Dong itangar suara ni pesawat, ai pe tema na baru ma ai. Maaf, adong ijin sora ni motor, dung, dung, dung ni, ai pe sada tema ma ai. Gok ma panorang anjaha lang be merasa loja. Ai ma anggo domma hundul pakon halak parjahat. Halani ai do ase pamasmur on mangkatahon, padaoh ma dirimu humbani na tolu hal on. Tapi ase ulang dadap-dadap, gaba-gaba bani bahasa nami, nini, irenungkon ma hata ni Naibata, titah ni Naibata ma gabe pedoman bani. Aturan ni Naibata ma na gabe sijolomanni. Firman Tuhan yang menjadi ukuran bani goluhni. Jadi, lang homa sungkup, au lang rap mardalan au da pakon parjahat ai. Lang homa rap jongjong au, lang homa rap hundul. Tapi lang ongga ibasa hata ni Naibata. Lang ongga ibere panorangni laho merenungkan firman Tuhan. Ai pe halak parjahat do ai. Halani rombongan kelompok ni jolma na dong i tanoh on, domu hubani bidang kerohanian on hanya dua. Yang tidak takut akan Tuhan ai ma pardosa, pakon yang takut akan Tuhan ai ma parpintor. Marhiteihon ni ai lang adong istilah abu-abu. Anggo sangsi ham pardosa do ai. Anggo lang sangsi ham dalankon ham ma ihutkon Tuhan. Marhiteihon ni ai gabe tetap pasti domu hubani kedudukan ni halak na porsaya. Bapa inang hita haganupan na martumpu bani panorang on. Domu hubani na masa banta nuan on, i tongah-tongah ni buei pergumulan on, i tongah-tongah ni buei tantangan on, naha do posisinta ibagas na merenungkon firman Tuhan? Apakah maningon hata ni Naibata ma atap firman Tuhan, anggo sonari kan domma dong audio? Ai ma ipahata torus i rumahta. Mulai girah sogot lalap ma na mambasahon firman Tuhan on na mando tartangar. Lang boi be manonggor televisi, lang boi be manonggor grup, lang boi be mambasa YouTube. Nai do. Lang. Tapi dingat ham anggo mambasa YouTube ham. Naha do bani panorang ai uhurmu laho manjalo pakon manggoluh ibagas harosuh ni Tuhan do, marhiteihon ni ai anggo dong ijai parjahat lang au ra sonin, halani ai hutangihon ma hata ni Tuhan. Atap anggo dong halak na mangkatahon bahwa Anda beruntung sekian ratus juta, halani porlu tumang banta duit, naha do carani ai, soda ma ai, murah ma ai, lang pala piga bulan dapot ma ai. Hape pembohong do. Hape na laho mancelakai hita do. Anggo lang firman Tuhan ibaen hita gabe sijolomanta, gabe tolak ukur banta bani goluh on, ada banyak hal na boi pamagouhon hita. Buei tumang atap berjenis-jenis do na boi mambere jaminan domu hubani ahapta i dunia on, tapi lang boi ai mambaen kebahagiaan yang kekal dan yang sempurna. Kuria na hinaholongan ni Tuhan. Ase marhitehon ni on, hita tanpa terkecuali sangat merindukan kebahagiaan, sangat merindukan hatuahon. Marosuh tumang do hita ase martuah bani haganupan ari-ari ni goluhta. Memang manjalo hatuahon bukan hal yang gampang. Tapi mangkagoluhkon hatuahon ibagas Jesus, lang pala maningon marsikolah tinggi. Lang pala homa maningon loja laho naik kereta, naik mobil, naik pesawat. Tapi iahapkon hita ma, aku mau menilai diriku dengan kebersamaanku dengan Tuhan. Ase marhitehon ni ai do ase merenungkan firman Tuhan, mararti do ai mambahen hata ni Naibata na gabe tolak ukur bani haganupan pardalanan ni goluh on. Marhitehon ni ai dihut ma hita halak na martuah. Anjaha marhitehon ni ai homa tanda ni na martuah hita. Kita bukan hidup egois, bukan hidup mementingkan diri sendiri, tapi hidupta ai ma hidup na totap mambere buah. Na mambahen marmalas ni uhur halak na legan ketika kita duduk bersama. Halani ungkapan pakon prinsip bani goluhta pe ai ma na marpangajaman bani Tuhan. Marhitehon ni ai do ase nini sonon. Lang tahan halak parjahat sahundulan pakon halak parpintor. Tapi na gati terjadi, urah do terpengaruh halak parpintor bani halak parjahat. Halani adong ijai iming-iming yang menyenangkan hati. Tapi lang ai siihutkononta. Siihutkononta ai ma, biarlah aku tidak dicintai orang lain, anggo memang hal ai mambahen au magou domu hubani harosuh ni Tuhan. Jadi adong sada contoh ilustrasi na mungkin boi mangurupi hita. Memang ilustrasi on boi do dua sisi, mangkatahon sonon. Adong sada semut, atap, ya, semut. Mangidah adong madu, atap gula yang sudah dicairkan. Anggo parlobei dope idai, boi dope ia mosor hunjai. Dob ai arahkon ma hasomanni. Tapi dob konsi hatagihan, biasani jajak na hurang, lalap so hijai ma ia. Lang marguna be use madu na dapotsi ai. Anggo isobut ai hubanta sonari, boi do ninta sonon. Anggo sanggah otik, urah do manobut, ya, berbahagialah, berbagilah pakon na legan. Tapi dob konsi bahat, berkat Tuhan, pasu-pasu, na jenges, na madear na ijalo hita, boi do berhitung. Iyo, anggo na saok homa use da nini kan, gabe sangsi. Parsangsian ni ai na otik on dipe lang ibere be. Lalap bonom ma ia bani hal na bahat ai, lupa kepada orang lain, gabe lang mambahen na madear. Hita ganupan, na madear do goluhta. Pasti itandai Tuhan do hita. Ipersiapkon do hita ase gabe jolma na martuah. Jolma na mananda Tuhan. Jolma na bertumbuh, berbuah bani haganupan ari-ari ni goluhni. Ase boi laho pasautkon harosuh ni Tuhan. Dodingta ai mangkatahon, menyenangkanmu itulah kerinduanku. Halani ai pakei hita ma kerinduanta mau menyenangkan hati Tuhan dengan meninggalkan tolu hal, berjalan, berdiri, duduk bersama dengan orang jahat dan merenungkan firman Tuhan siang dan malam. Ijai ma goluhta. Ijai ma hatuahonta. Sonari ronsi sadokah ni dokahni. Anjaha hatuahonta domu hubani minggunta sadari on, Exaudi, tangihon Ham ma ale Jahowa. Ketika kita masih ada kesempatan untuk berseru kepada Tuhan, itu adalah hatuahon posisi yang sangat tinggi. Ketika kita masih mendengarkan bahwa ada suara Tuhan, age bani suasanata sonari, itu adalah kebahagiaan. Jadi lang pitah halani i gereja ase boi manangar sora ni Tuhan. Lang pitah umur masa muda, ai ma umur atap masa menyampaikan firman Tuhan. Tapi ninta sonari, ketika aku masih diberi kesempatan untuk berseru memanggil nama Tuhan, itu adalah kebahagiaan bagiku. Dan ketika aku masih mampu boleh mendengar suara Tuhan bani haganupan goluh on, ijai ma au sangat berbahagia. Anggo sonai, pataridahkon hita ma goluh na berbahagia bani haganupan tanggung jawabta. Halani Yesus harosuhta ai, juru selamatta ai, domma mananda hita dengan pasti. Halani ai mari berjuang untuk dalam segala hal mengenal Yesus dengan pasti. Dia adalah Tuhan kita, sahabat kita yang setia mendengarkan kita sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Martonggo ma hita. Domma ijalo hanami hatamu Tuhan, gabe panotap bannami, ase ulang sangsi be hanami laho mandompakkon goluhnami. Tapi pos ma uhurnami bani gogoh, sonai age pangkasomanionmu, marhite hatamu na totap setia, laho mambere atap patorangkon hubannami, aha do na patut sibahenonnami bani goluhnami ari-ari on, janah hanami ai ma sipartanggung jawab bani dear ni layakmu. Tarpuji ma Ham Tuhan, janah rapkon Ham ma hanami, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat na palimahon. Patumpu hanima ma humbennima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galanganni hubani Jahowa. Sonari patumpu hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangannami, dirinami pakon humbani hinadongannami na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonMu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkap Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakMu, na dob ijalo hanami pakon na sihol bereonMu ope hubennami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangannami, na patut galangkononnami Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Misir ma hita, baritahon janah saksihon hita ma Ambilan na madear in, atap ija pe hita marianan. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta bei. Amen. Horas ma. hubanta ganupan. Salom ma ibanta haganup. Adong otik pardihuton nami tentang pesta sekolah minggu. Jadi hubanta haganup untuk partonggoan sektor, igabung hita ma bani ari Jumat. Jadi Kamis lang dong partonggoan, jadi gabung ma sektor 1, 2, 3 sampai 6, ai ma ari Jumat KPI ni sekolah minggu tene. Nah, berikut ni untuk na marminggu bani pesta sekolah minggu, kuota per sektor 13 halak. Jadi ganup do hita marminggu sektor 1 sampai 6, kuota per sektor ai ma 13 halak. Jadi sonai ma, terima kasih.